Tiframotni adongrok hastiwo bubagrani joba simi khaitongya dofawo birmanho klai tongnai lukurokno bo chubawi tongo salbrumno bubagrani dagi mumbai kok khanawi gri bigra birmanho klaijatno chubawi tongo abo haikino kraksarate kaisa chuba muni mangpri kasoi phaika 26 asambari constituency bai khobjak is basebri bisini banong ward gopalnogoro asalo thaitangjak chakrajak radaboli Debor Mano, bini Michael Nibagai, Juba Sudivika, Tipra Motani, Adongro, Aramanjaka, Kwai District, Regional Chairman, Borong Ganak, Bishu Deborma, Manjaka, Tipra Motani, Kwai District, Working President, Borong Ganak, Tridit Deborma, Block Committee Member, Mononunda Deborma, Kobe, Juta, Adongro. Tini chini logi narok sakare logi rima bai chung tini chini param chini chuk yarano chuba thani narok logi ri tamo magai tini belai no kharek susu belai no khakambo te aboni bising te chung khabo khatongo tamni hin ba chini bobagra chuno khawo kaisa khabusa rikha chuk ya jaro borokno chubanani engke borok chuk yarano ba borok je samoi nangoi tongma jaro chubai mangkai belai ke khawo khakchang mano abo khakchang mawani rang pisa khakchang mani mana ya tini chung ma haino tini chung pal baksa joton jani je chuktoi khoksa khongnei abeke thumani bising te chung tini bongni nukhungo kisija chini je chuk mani chini hamjakma sorop chini hamjakmani mukumu kaisa borno chung kisija bong chuk ya jarawa bongni nukhung raktun ba bongni chuk ya jarawa borok kisija chuba raktun hinai chung tini borno chubai manka tini borno balai khena hambai mariwo borok tini chuba jangnani borok jo tini hebdiya chung tini borno chubai maiya engkai aboni bising tei balai no tini hambai mariwo tini joto youth joto leaders no joto adong rono tei chini chakra jok thithanai bono chung sikang ro chubai tongo haibano tini mahai jorawo bo songthano yakai thangka bin sajla khorongni tongo tao borok bo paithakni borokni samungo borok khainani bangi borok chubanai busakang sala chung borokno te chubanai tini je chuksak chung repaikya busakang sala borokno chung chubanai bono chung chini sabisasra mari misingo chini je manchak chung bibino jaga wa baikan chubai phaitongo tamni bangi himba chini bubagra chuno khabusari man bisingtei omono chung 13 লক্ষ টিপ্রা সারো যদি chung যতন পাল বাক্সাকাই যদি যতন খকসাকাই রেখে chung 13 লাখ একটা বড় চুবানানি 13 লক্ষ টাকা মানে বিনি সারা জীবন মোটামুটি সেটা বুঙি থাঙ্গো গামাইকে চিনি বিচিঙ্গো যদি চুবামানি খাবুজামানি যদি ফাইকাंगाই চিনি চুগিয়া বড়নো আবেকেন chung বুসং সালো চুবাওই কাইসা বিনি নুখুংনা বিনি সংসাरनो বিনি ভবিষ্যৎनो chung রাগৈ থাंगमनो আমাহিনো তিনি বুবাগ্রা নাহারমু কাইসাতে কাইসাनो চুগিया जरावो চুবাওই চুগিয়া जरावो চুবাওই আকনি চিনি বড়নো yak সসাওই লগেটি সাওই sak bai sakai himnani thanchakai himnani tei thanchani emono kaisa te kaisa chugya jarawa chuba khangkeno bo thanchano buji manai te thanchani mari thanchani chuba muni bisingti chung joton rak manai chung joton thanchangai manai hambai sani sino kesa ang khwai district zonal chairman Bishu Deborma hambai